Ori Chairman wa NRM ahabwa disiturikiti ya Sembabule, Major General Katirima Manon Fenehansi kandi ogu niwe ahairwe entebe egi bwanyima y'okuza omu bigyere bya Hon. Sam Kahamba Kuteesa obaire amazire emyaka 25 ari Chairman wa NRM omuri Sembabule okuhitsya obwire obu akarangirira ku ahuumwire. Nyowe Chairman waffe mu disiturikiti eno, mu fayiro egi nga bw'obuwulidde mulimu sitampu, mulimu manifesito ya nrm gyetugenda okutambulirako. Njagala kukubuulira kigendedde ddala bw'oba oneetaaga nyinza okuyambako. Retired Major General Katirima Manon Fenehans omu kugamba kwe asiimire Hon. Sam Kahamba Kuteesa ahabw'obwire obu amazire akwatiire NRM ebendera omu disiturikiti egi kandi ayongiire yaagira ngu naaza kukozesa ebibiina bitari bimwe na bimwe nk'eby'eminyeeto, abakuzire, abaazirwanireho hamwe n'abakazi okukuuma akaruru ka NRM akarikwija. NRM nizitandikira aha byaro. Aha kyaro kyonka hariho abantu 30 abari omu structure za NRM. Mainstream, NRM committee na interest groups ezo zoona ez'abakyara, ez'eminyeeto, ez'abagurusi n'abakaikuru, ez'abaazibwineho ba veterans, people with disability, women, all those people at the village will very very ably protect the vote of the president. Omu muringo nigwo gumwe, ori RDC ahabwa disiturikiti ya Sembabule, Jane Francis Kagayi asiimire Hon. Sam Kahamba Kuteesa okuhayo ofiisi egi omu buteeka kandi ashabire n'abandi okumureeberaho. Tukulaba ng'owaddeyo ofiisi mu mirembe. Eky'amazima twayagala nnyo osigale ng'otutwala mu maaso naye n'otugamba nti nedda n'abalala kabakole. Tukwebaza okutuwa omwami ow'amaanyi. Abataka omu disiturikiti ya Sembabule basiimire Hon. Sam Kuteesa kandi baagaruka baashaba General Katirima okwongyera ahari ebyo ebi Sam Kuteesa abaire akozire omu kibiina kya NRM. Twandimu advisinze ffe nga bannasembabule ba NRM omukulembeze waffe omupya nti ayongere mu maaso okugoba oba ba independents kubanga tukirabye ng'olumu omuntu wa NRM naye ng'ate avuddeyo nga yeesimbye kuba independent. Serious, ebintu ebyo bibadde bitutabulamu ng'aba NRM. Akozire gye, nitumusiimira ebi akozire ebimuremire. Nituteekateeka na chairman ogu omusya, Major General Finehasi Katirima, naaza kutandikira. Nitumusiima munonga enkurakurana ya NRM ei yareetsire omu kicweka. Atsigire, actually yatsigira chairman ogu oija challenge y'amaani ngu NRM ebaire neesingira ahaiguru ebaire etakasingwaga ekibiina ekindi omu Sembabule district. Kandi niinyenda kusiima Sam Kuteesa ahabw'ebirungi ebi akozire. Sam Kuteesa agyerizeho kujweka yellow omu Sembabule district. Sam Kuteesa agyerizeho kurwanisa ebindi bibiina ebibaire entaahirizi zibaire nizitaaha omu kibiina kyaitu kya NRM. Habaire harimu conflicts yagyezaho kwirwanisa. Omu muringo nigwo gumwe, Hon. Sam Kuteesa omu kugamba kwe ashabire abantu okukwatira hamwe n'okwongyeza entunguuka omu kicweka kyabo kandi yayongyera yagira ngu omurimo ogwasigaizeho na n'orutaro n'okureeba ngu yamara obushagiki bwa NUP omu gomborora ya Mateete. Mbagamba mwena mwegatte tunoonyeze Purezidenti Museveni akalulu. Ngenda kuweewayo nze kati obuyinza mbuvuddemu, mpumudde, mbukwasiza chairman omupya naye ku kalulu ka Museveni nja kujja. Gashakwa Juliet Namare habwa Tayari West omuri Sembabule. Tusiima abaana bano.